Pagpabisto kan kape, nagibos sa lokal na mga produkto, advokasya kan sarong outdoor cafe owner sa syudad din Naga. Uyaliwat si Rain Palino. Support local. Ini an advokasya kan 23 anyos sa coffee enthusiast asin entrepreneur na si Ren Luis Almendral. An hilig niya sa kape, nagpuon subuot kan mahiling niya an maray na epekto kanisa sa iyang salud, siring kan pagbabawas timbang. Alaga dan enot na hilig sana, nagtalubo pa kan magpuon an enhanced community quarantine kung saan nagkolekta siya nin mga coffee makers asin pigpurbaran an pagtimpla nin manlaing-laing klase nin kape. An maray na komento kan sa iyang pamilya asin kabisto, iyo subuot ang nagtulod sa iya para gibuong negosyo ang pagkamuot niya sa kape. Bako sana siyang beverage para sa ko. Kumbaga ini sa mga basic needs talaga. An sa iya mga kape, gikan mismo sa local farmers kan Lipa, Batangas asin Mount Apo sa Davao. Sa iyang cafe sa Barangay Pacol, Naga City, best seller ang Spanish latte asin caramel macchiato. Miski sarong semana pa sanaan sa iyang outdoor cafe, pigdadayo na inihuli sa kakaibang experience, mantang nag-e-enjoy nin masiram na kape. Magayon ang ambience niya kasi harayo siya sa syudad. Istorya ni Ren, dahil naging madali ang pagpuon kan sa iyang negosyo, urog ng igwang pandemya. Alaga dahil subot ini imposible, huli sa suporta kan sa iyang mga magurang, pagpupursige niya, asin advokasya na makatabang sa mga lokal na paraoma. Di ka mo mawara ang confidence. Itisting nindo, malay nindo, magpatok siya, and yung makatabang pa ni sa indo sa pag-gaining gawa dikit na income, lalo na ngunyan na pandemic. Kay Banan sa Gerald Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia.